Miren, ese cabrón con el baúl abierto. Se le van a tirar los pinches panes, ¿o qué llaman? ¿Cuáles? Ay, ese cabrón, tráele, la está regando. Mira. Agarra, porque son más cerquitas. Le van a tirar todas las pinches racas. Ya se destrabó el cinto de atrás, mira. Sería chistoso que se le tirara, ¿no? Ajá. Se le